Abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ, tơlơi mơtă mơtăn, tơlơi mơthưr kơ rĭm phung djuai ania mơnuih, kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô. Yua anŭn met wa ah, kơ mơi kiăng đŭng anai kiăng mơtă mơtăn hăng ană ƀuôn sang Dega plơi pla ta anăm čuh čơlen ôh amăng tơlơi bruă mă. Laih dơ̆ng amăng tơpul gum gôp. Laih dơ̆ng ƀing khul phung găp juăt, laih lŏm ta brơi ta hrăm. Laih pơñen amăng tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Yua dah ta hơdip lŏn lan met wa, ƀu hmâo ta kơt ôh ta hơdip hăng Yuan ñu kiăng brơi tơm kơnang đuč đač, ñu kiăng plư sa sa đuč. Tơdah ñu brơi đĭ dêh, ñu khŏm mă prăk ih mơ̆n. Anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi tŏng glông pơmơi yơh lĕ nao ruă ruê hăng thưr. Yua mơi ƀuh ră anai lŏm ta kơ ană čar kơmar ta lĕ. Lĕ tơpul anai, mŭt tơpul adih, lĕ tơpul adih, čuăt tơpul anai. Anŭn tơlơi anai mơi mơthưr lĕ kiăng ta thâo. Anŭn čar Việt Nam ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi phun tăk amăng tơlơi čang rơmang. Anŭn tơlơi čang rơmang anŭn met wa khŏm ƀuôn ƀuôn sang. Tơlơi hiư̆m pă tơlơi čang rơmang. Anăm bang ôh kơ arăng kiăng djru brơi kơ ta đuč đač. Yua dah ta thâo laih amăng lŏn ala anai ih ƀuh tơdah ih lăng kơ mơi mơđung tơlơi Jrai, ƀôdah tơlơi Đê, ƀôdah tơlơi Yuan lŏm ta arăng mơđung tơlơi mơthưr đĭ kơ tơlơi truh pơ anăp. Tơdah ta ƀu thâo pơñen ôh anŭn lĕ jing ta lĕ luh, laih ta pia hăng tơlơi rŭng răng kơ ta pô. Yua thâo laih bruă mơni pơ anăp, tui kơ mơi ruă ruê lu wơ̆t. Yuan ñu ngă bruă đĭ čar mơ̆n. Jrai ta ngă bruă đĭ čar mơ̆n. Samơ̆ bruă đĭ čar ƀơi arăng dŏ pơkra arăng tui dơ̆ng sang lŏn lăng lăn anai. Bruă đĭ čar ƀơi dơ̆ng kiăng kual hơjăn. Anŭn arăng dŏ mă bruă. Ƀu djơ̆ arăng mă bruă kual kơ tơlơi, mă bruă kơ tơlơi duah kơ đĭ čar kiăng tơlơi dơ̆m tŭ dơ̆m đơr phung djuai mơnuih ôh. Anŭn tơlơi phung djuai mơnuih ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Ih ƀuh Yuan ñu lợi dụng ai mơtam yơh. Nao nhân quyền ñu nao mơ̆n, tôn giáo ñu nao mơ̆n, luật quốc tế ñu nao mơ̆n. Yua kơ lĕ ñu nao, ƀu djơ̆ nao kiăng pơdjơ̆ lŏm mơnuih djuai hrĕt ôh, ñu nao, nao kiăng pơplư̆ hĭ abih bang amăng hơdră tơlơi phiăn ta pô. Ñu ƀu brơi ta nao dŏ pơ anăp ôh či. Ih lăng yơh ayŏng adơi met wa khŏm dŏ, dŏ pơ anăp đưm đă hlâo adih. Ƀuh mơ̆ ñu pia lĕ akŏ hlâo. Mơ̆ Yuan ču djă akŏ met wa anai hlâo. Samơ̆ truh ră anai ta ka thâo plih lĕ mơ̆n. Yua anŭn mơi mơtă mơtăn rĭm čô ƀơi djuai mơnuih kơ met wa khŏm dŏ ƀuôn sang ta. Brơi ta rơbat kơ ta pô. Tal sa ta ka ƀu thâo Yuan ta ka ta Yuan. Anŭn yơh. Yuan yua yơh akŏ ñu lu laih. Phung djuai ñu lu, tơlơi ñu hrăm lu. Ñu lu mŭt ƀuôn phŏng anai, mŭt ƀuôn phŏng adih. Ta ka ta Yuan mơ̆ soh ôh. Ta ka tui. Samơ̆ tal dua dơ̆ng ta dŏ kiăng ta ñu dơ̆ng mơ̆n. Ƀuh mơ̆ ta. Ta nao bĕ kơ ta pô. Anŭn kah ñu mă bruă kơ ta ƀuôn sang. Anŭn kah pô tlah kơđi ñu thâo tlah brơi. Yua dah pô anih kơnơ̆ng mă bruă kơnơ̆ng ñu tlah kơđi dua pôl djuai ania đôč. Ñu hmâo tlah hŏ pă djuai ania, mă djuai ania. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ih thâo laih. Djuai hrĕt ta hiư̆m pă, ta hăng Yuan. Anŭn ta dŏ tlah kơđi ră anai. Ta hăng Yuan ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Tơlơi kiăng dŏ kual hơjăn mơ̆ng rơnŭk đưm adih. Bảo Đại hlâo adih, Thiệu hlâo adih. Prăng đưm adih, ta dŏ hơjăn ta laih. Yuan phrâo anai đôč ñu dŏ gôm ta ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn anăp anai hrơi tơm brơi ƀuh mơ̆ arăng iâu, anăp anai lĕ arăng iâu ƀing ñu. Met wa khŏm dŏ ta anai iâu anai hăng tơlơi đaŏ, iâu pơƀut hăng tơlơi đaŏ đôč. Pơ bruă kơ tơlơi gêh găl hơjăn, brơi ană ƀuôn sang ta lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh. Hiư̆m ƀơi arăng či iâu, yua hră ta ƀuh laih, dơ̆m met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Arăng iâu hră mơƀut djăp laih kơ hră mơar. Anŭn arăng kiăng ta nao ñu iâu bằng chứng đại diện brơi kơ mơnuih ƀuôn sang ta. Yuan iâu bằng chứng sống anŭn. Ñu mơdah hmâo rup hmâo anăn. Kơ tơlơi pơpĭ pet. Laih dơ̆ng kơ tơlơi djai čơ̆ng krư̆ mơnă laih lŏm ta. Tơlơi Yuan dŏ ngă sat kơ ta pô met wa. Anŭn ta anăm pơñen ôh pih ƀuh Yuan lĕ ñu hmâo tơlơi dưi. Yuan lĕ ñu hmâo tơlơi thâo mơ̆. Yuan ñu bang kơ Mi mơ̆n. Pơ ta, ta bang kơ Mi mơ̆n. Ta Yuan ñu bang kơ Mi, kơ Yuan bang kơ Mi lĕ ñu nao kiăng luật quốc tế, tuyên ngôn anŭn ñu nao, độc lập tự do anŭn ñu nao. Kơ kiăng ƀu dưi kah djuai mơnuih ôh. Tơdah ih ƀu yua ôh kơ tơlơi tuyên ngôn anŭn, hiư̆m pă ñu lĕ ih ƀu dưi phân biệt chủng tộc, ƀu dưi ƀu chia rẽ đoàn kết ôh ñu lĕ. Anŭn Yuan ñu nao ƀai anŭn. Gơ̆t ñu nao anŭn, ñu nao anŭn gôm ñu huĭ hĭ ta nao hăng ñu. Huĭ hĭ ta kah hăng ñu. Anŭn ñu plŏm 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 hĭ pih. Tơdah ñu mă krư̆ ta hiư̆m pă, ñu lĕ ta phá hoại. Sa. Dua, ñu lĕ ta chia rẽ đoàn kết, ih ƀuh. Ƀơi anŭn ñu nao, ñu mă luật quốc tế mơ̆ ñu yua ñu áp đặt kơ ta. Samơ̆ ñu ƀu thâo mơ̆ng luật quốc tế lĕ. Ñu dưm ƀu kơ mơnuih tơlơi hmâo lŏn čar rơngai. Ñu pơkah phung tui dăng Yuan ñu pô. Ñu hmâo lĕ khua. Kiăng plih khua. Anŭn dăng plih dăng ñu pô. Pơ ta khua ta ka hmâo ôh, sang ta ka hmâo ôh, plơi pla lŏn ala ta ka hmâo, ta ngă hlŭn kơ ñu. Ta rơkâo kiăng kual hơjăn ñu. Ta iâu rơkâo anai lĕ kiăng tơtĭ ta pô, ly khai ta pô. Ƀu kiăng dŏ hơdip hăng ƀu hĭ ƀơ̆ng ñu. Yua ơi yă ta đưm đă ta hlâo ta hơdip ñu sui laih, ta djai yua ñu lu, lu laih. Anŭn ta hơdip hăng ñu ră anai ƀu mơ̆, lŏn ala ta čư̆ čan ta čroh noh ta kyâo pơtâo ta kơnung djuai ta ană čô ta abih bang. Ñu prai abih bang. Laih dơ̆ng wơ̆t lĕ pơhiăp ană ƀôn sang Dêga ta anai ƀu ñu brơi hrăm plơi Jrai. Ñu brơi ôh. Prŏng anai đôč ñu brơi, hrăm lĕ hrăm plơi Jrai anai. Ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản. Ñu đào tạo hơnai hiư̆m pă ƀing đảng viên, công an, an ninh. Kơt lĕ. Ñu brơi, brơi pơhrăm ƀing anŭn thâo kah, ñu tui mŭt ană ƀôn sang Dêga ta, tui prai ană tơlơi, tơlơi pla ta. Ih lăng lăng Phạm Minh Chính hmâo mơ̆, Nguyễn Phú Trọng hlâo djai hĭ đôč ñu thâo mơ̆ tơlơi Jrai. Nguyễn Xuân Phúc ñu thâo mơ̆, Tô Lâm ñu thâo mơ̆ tơlơi Jrai. Ih ƀuh. Ñu lĕ 54 anh em dân tộc, ñu lĕ anh em, ñu lĕ 54 anh em. Či tơhmâo anh em hăng ñu. Ta đôč thâo tơlơi ñu, ñu ƀu thâo ta ôh. Si ih tui thâo, hơdip hăng tơ ñu lĕ. Ta hmâo ayŏng adơi kơ ñu. Ñu hăng ta lĕ jing rŏh Yuan pia kẻ thù. Không đội trời chung ñu yơh anai yơh. Ta ƀu mŭt tơpul hăng ñu ôh, ta ƀu gôp hăng ñu ôh. Tơdah ñu hơdip hiam klă. Lŏn ala Dêga ta pô, ta pui ƀơ̆ng ñu, ñu pui ƀơ̆ng ta. Tui sĭ kơnăm, tui Campuchia hăng Việt Nam. Tui Lào hăng Việt Nam, ta sĭ mlĕ anai rê, jao ƀu ĭt Việt Nam anai rê tui. Anŭn ta hmâo kah pô jơ̆ng anai. Pơ ră anai lŏn ta pô, sang anŏ ta pô, ta ƀu hmâo ƀu brơi ta ôh. Laih tơlơi pơhiăp ta hăng ñu phara mơ̆n. Laih tơlơi hơdip pui ƀơ̆ng ta hăng ñu phara mơ̆n, hiư̆m pă lĕ. Ta thâo hơdip hăng ñu lĕ. Čim brĭm gơ̆ hmâo hruh mơ̆n, dăm hmâo măng mơ̆n, yua kơ ta ƀu hmâo. Hiư̆m pă ñu lĕ, ñu yap kơ ta dân tộc thiểu số ñu lĕ. Ñu yap kơ kiăng ñu pơhiăp lĕ dân tộc thiểu số, ñu kiăng ñu lĕ hĭ ta lĕ ƀu hmâo lŏn ala, ta mơnuih ƀiă mơnuih, ƀu hmâo lŏn ƀu yơh. Ta ƀu dân tộc thiểu số ta. Ta mơnuih người bản địa. Pô phŭn lŏn ala. Khă lu khă ƀiă, ăt ta hmâo tui anŭn, ta ƀu hmâo dân tộc thiểu số. Tơdah ta hmâo dân, ta tui ñu lĕ, ruă ruê kơ ta, ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ ta dân tộc thiểu số. Tơdah ñu lĕ ta dân tộc thiểu số, hiư̆m pă lĕ ta hmâo lŏn ala lĕ. Hiư̆m pă ta hmâo pơtao ta lĕ. Ta ƀu djơ̆ dân tộc thiểu số, ta hmâo pơtao ta đưm dih, pơtao ê ñot, ê ñot, ƀu yơh. Prăng thâo mơ̆ djăp čar thâo, lŏn čar Dêga ta, hmâo pơtao. Pơtao Jrai, pơtao Čam, pơtao Čam lĕ luh kơ Yuan lĕ, ê ƀu yơh. Ta dŏ pơtao Jrai, ta dŏ hiư̆m pă, anai. Dŏ djă Yuan ñu, kơ tơlơi thư anŭn Yuan pia truyền thông anŭn. Yuan ñu pơtao hlơi, pơtao Yuan, Yuan pơtao ñu vua Hùng ñu, mơ̆ng pă ñu mŭt Trung Quốc ñu. Ñu kiăng kơ lĕ lŏn čar ñu dih. Anŭn ră ră mă bruă hơnai ră pơna ră mơ̆ng tơlơi pơtao lŏn pô ƀai hmâo pơtao pô anŭn hmâo lŏn čar. Kơ ta lŏn čar ta hmâo hơđăp ta ñu kơnơ̆ng nao gŏ, nao xâm lược xâm lăng đôč ñu kiăng ñu gip pih ta lŏm hĭ. Kơdrăp ta. Lui hĭ tơlơi phiăn ta ñu ngă ƀu yơh. Laih dơ̆ng ană dăm ană dra ta, phong tục tập quán ta kiăng lui hĭ pih lui ngă yang. Laih dơ̆ng lui hĭ kơ tơlơi hơdră, pơhiăp kơ tơlơi ră kiăng hơdip tui pih ƀơ̆ng hơdră. Anŭn yơh ayŏng adơi met wa. Brơi ta pơñen kơ pih păng ta hmư̆ kơ tơlơi hiăp anŭn tui tơ ñu ôh. Anŭn yơh mơi mơtam mơtăn, wơ̆t tŭ pơ Mi, wơ̆t tŭ pơ Thái, wơ̆t tŭ Campuchia, wơ̆t tŭ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Brơi ta ih thâo weh đuaĭ hĭ. Yua dah ih thâo laih, mơ̆ng anai pơ anăp, ayŏng adơi met wa, tơdah ih lăng mơ̆ng tơlơi mơthưr, tơlơi pơhing, grăp rơmông. Huĭ dah tơlơi Jrai ka ƀu djăp tơlơi Yuan thâo ƀu ih thâo, ih hiăp tơlơi Yuan ñu hmâo mơ̆n. Djăp tơlơi pơhing hơnai lĕ, đơ̆t thưr hơnai lĕ, arăng kơñăm mă bruă ƀôn sang Dêga ta. Jrai hăng Yuan anai. Arăng brơi mơ̆ng anai pơ anăp arăng dŏ ƀăn rŏn hơnai, arăng tơña. Mặt đối mặt yơh. Một mặt ba lời, anŭn tơña anŭn. Sa čô phŏt phat kơđi. Laih dơ̆ng tlâo brô tơlơi hiăp kơ lăm thưr. Hiư̆m pă Yuan ñu dŏ hăng ta. Ta kiăng dŏ hăng Yuan mơ̆ hă. Ƀôdah Yuan kiăng dŏ hăng ta mơ̆n. Ƀôdah tơdah ană ƀôn sang ta hiư̆m pă lĕ. Ñu hơdip kiă kriê đưm đă ră hlâo truh anai kơ̆t ñu djru. Laih ană ƀôn sang Dêga ta hmâo mơ̆n đĭ pơyar tŏ mơ̆n ñu dŏ thŭn 75 truh anai. Ƀơi anŭn yơh, ră anai ih ƀuh, ñu hiư̆m plư mơai. Anŭn ră tơña ră anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ñu čĕt tơ̆n pơ anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Anŭn pô tlah kơđi mơ̆ng anai pơ anăp tòa án La Hay, arăng hmâo dưm djăp laih hơdră. Tơgŭn hrơi mông, ayŏng adơi met wa khŏm dŭm ƀôn sang ta. Kiăng sa ai, sa tơlơi mĭn, sa tơlơi pơhiăp, Sa blung ngă. Anŭn Jrai New Free čih kơ tơlơi yet lĕ, bơni ta ƀar lŏn ala, mơhŏk mơak ih sem lăng, tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ruă ruai ka ƀu tŭm mơnŭm ôh, ka tơƀô ôh, rơkâo ih bình luận gŭ lĕ tơ̆ng, hăng tơlơi kah pha lu mơnuih, brơi thâo kơ tơlơi yet lĕ anai. Bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng.